Assalawma áleykum, húrmetli student jaslar. Mine, sizler menen ekinshi kursta gimnastika hám onı oqıtıw metodikası páninen ótiletuǵın temalar hám saǵatlar menen tanıstırıp ótemen. Ekinshi kursta gimnastika hám onı oqıtıw metodikası úshinshi semestrde ótiledi hám semestr juwmaǵında juwmaqlanadı. Birinshi temamız talaba qızlar menen gimnastika shınıǵıwların ótiw usılı. Ekinshi temamız orta, úlken hám ǵarrı jastaǵı adamlar menen gimnastika shınıǵıwların ótiw ózgeshelikleri. Úshinshi temamız kórkem gimnastikanıń tariyxı. Tórtinshi temamız kórkem gimnastika shınıǵıwlarınıń metodikalıq ózgesheligi. Besinshi temamız oqıw orınlarında kórkem gimnastika boyınsha shınıǵıwlardı shólkemlestiriwden ibarat. Endi gimnastika hám onı oqıtıw metodikası pánine úshinshi semestrde 12 saǵat lekciya, 16 saǵat seminar hám 48 saǵat ámeliy sabaq rejede kórsetilgen. Usı boyınsha sabaqlar ótiledi. Endi talaba qızlar menen gimnastika shınıǵıwların ótiw usıllarına keletuǵın bolsaq, bunı bizler eki basqıshqa bólip úyrenemiz. Birinshisi, eki bólimge bólip úyrenemiz. Birinshisi, hayal-qızlar organizmi ózine tán ózgesheligi, ekinshisi, hayal-qızlar menen gimnastika shınıǵıwların ótiw ózgesheligi. Hayal-qızlar organizmi ózine dúzilisine kóre erkeklerden boyı hám ayaq bólimlerinen pás, gewdeniń uzın bolıwı, jelke buwınınıń tarlıǵı, jambas súyeginiń keńligi, teri astında úlken may qatlamınıń barlıǵı menen ajıralıp turadı. Hayal-qızlardıń san súyegi erkeklerdikine qaraǵanda vertikaldan kóbirek qıyalasqan boladı. Bul jaǵday qızlardıń juwırıw hám sekiriwlerde pás nátiyjelerge erisiwlerine tiykarǵı sebep boladı. Hayal-qızlar shıǵanaq buwınınıń artıqsha jazılıwı, kóbinese ayaqlarınıń X shákilinde bolıwı erkeklerge qaraǵanda kóbirek ushırasadı. Bul belgiler juwırıwda, sekiriwde joqarı nátiyjelerge erisiwdi, uzaq waqıt tayanıp turıwdı qıyınlastıradı. Jaraqatlanıwdıń itimallıǵın kóbeytedi. Sol sebepli bul bulshıq et toparları ushın óziniń tańlaǵan shınıǵıwları arqalı joqarıda aytılǵan buwınlardı bekkemlew ushın bulshıq etlerdi rawajlandırıw kerek boladı. Hayal-qızlar erkeklerden jáne júrek kóleminiń kishkeneligi, onıń sistolik hám minutlıq kólemi kem, maksimal qan basımı joqarı, ókpeniń hawa sıyımlıǵı kishkene, tamır urıwı hám dem alıwı tez bolıwı menen parıq qıladı. Hayal-qızlar kóbirek kókirek penen yamasa aralas dem aladı. Erkeklerde bolsa kóbirek diafragmalı dem alıw gúzetiledi. Joqarıda aytılǵanlar qızlardıń uzaq waqıt zor berip islewleri ushın, sonday-aq fizikalıq sharshawdan keyin tez arada tikleniwleri ushın qolaysız jaǵdaylardı jaratadı. Biraq dene tárbiyası yamasa sport penen bárhama shuǵıllanǵan hayal-qızlardıń salamatlıǵı hám fizikalıq jaǵdayınıń kórsetkishleri sport penen shuǵıllanbaǵan qızlarǵa qaraǵanda biraz joqarı boladı. Hayallar ushın qarın press bulshıq etleriniń rawajlanıw dárejesi úlken áhmiyetke iye. Ishki qıya hám shuqır kese jaylasqan bulshıq etlerdiń talshıqları bashadanıń aylana baylamalarına hám skelettiń bulshıq eti ishki jınısıy organları menen tutastırıp turadı. Ilimiy izertlewler sonı kórsetedi, qarın press bulshıq etleri jaqsı rawajlanǵan sportshı hayal-qızlarda bashadanıń jıljıwı derlik kem ushıraydı. Hayal organizminiń áhmiyetli qásiyetleriniń jáne birewi hayız kóriw dáwiri boladı. Azanǵı gigienalıq gimnastika shınıǵıwları, taza hawada júriw, qayıqta eskek esiw, keskin háreketlerdi talap qılmaytuǵın oyınlar hayız kóriwdiń jaqsı ótiwin támiyinleytuǵın qural sıpatında usınıs qılınadı. Shınıǵıwlardı ótkeriw usılı. Hayal-qızlar gimnastika shınıǵıwların úydegi azanǵı gigienalıq gimnastika shınıǵıwları hám sonday-aq salamatlastırıwshı fizikalıq tárbiya menen birge qosıp alıp barıwǵa boladı. Shınıǵıwdıń tiykarǵı bóliminde deneniń barlıq bólimleri ushın sıpatı, kólemi boyınsha túrli shınıǵıwlar kiritiliwi lazım. Shınıǵıwlardıń taz ishi hám taz túbi bulshıq etlerine tásir kórsetiwin esapqa alıp, olarǵa ayaqlardı aldıǵa búgiw, arqaǵa uzatıw, qaptal tárepke kóteriw, ayaqlar menen dóńgelek háreketler qılıw, sandı ishkerige hám sırtqa búgiw, sonday-aq, gewdeni búgiw, aldıǵa hám qaptallıq tárepke eńkeyiw shınıǵıwları nátiyjeli boladı. Taǵı da tek tayarlıq bóliminde tuwrı qáddi-qáwmetti qáliplestiriw shınıǵıwlarına da óz aldına itibar qaratıw kerek boladı. Sonday-aq, ayaq bulshıq etleriniń kúshin hám iyiliwsheńligin rawajlandıratuǵın shınıǵıwlardı da umıtpaw kerek. Sol maqsette shınıǵıwlardıń tayarlıq hám juwmaqlawshı bóliminde ótiw, sekiriw hám oyın shınıǵıwların qosıw kerek boladı. Gimnastika úskenelerinde shınıǵıw islew ushın hayal-qızlar aldınnan tayarlanǵan bolıwı kerek. Shınıǵıwlar waqtında olardı ańsat shınıǵıwlardan qıyın shınıǵıwlarǵa, ápiwayıdan quramalı shınıǵıwlarǵa ótiw kerek boladı. Taǵı bunday shınıǵıwlardı úyretiwde tayarlawshı hám járdemshi shınıǵıwlardan kóbirek qollanıw maqsetke muwapıq boladı. Shınıǵıwlardıń tayarlıq hám tiykarǵı bólimlerinde zatlarsız hám de túrli zatlar menen islenetuǵın ulıwma rawajlandırıwshı shınıǵıwlar, gimnastika diywalında, otırǵıshlarında, pás-bálent bruslarda, brevnoda hayal-qızlardıń hár tárepleme rawajlanıwın, olardıń bulshıq etlerin bekkemlewin támiyinleytuǵın shınıǵıwlardı kiritiw kerek. Joqarıda keltirilgen úskeneler shınıǵıwlardı qızıqlı shólkemlestiriwge járdem beredi. Shınıǵıwlardı tańlaw hám olardı ótiwde hayal-qızlar organizmniń biologiyalıq qásiyetlerinen tısqarı, hayaldıń is qábileti hám onıń ruwxıy qásiyetlerine de esapqa alıw kerek. Jeterli háreket kónlikpesine iye bolmaǵan hám óz kúshine isenbegen hayallarda bazıda dárriw renjip qalatuǵın ádetleri boladı. Hayal-qızlar menen ótkeriletuǵın shınıǵıwlardıń juwmaqlawshı bólimi úlken áhmiyetke iye. Qollanılatuǵın shınıǵıwlar qızlardıń ruwxıy jaǵdayına kúshli tásir qılǵanı ushın juwmaqlawshı bólimde talaba qızlardıń organizmin tınıshlandıratuǵın shınıǵıwlarǵa jeterlishe itibar beriw kerek. Sol maqsette tınısh hám názik oyın háreketleri bir tegis sıpattaǵı shınıǵıwlarǵa sáykes keledi. Qızlarda kóterińki kewildi saqlawda hám házir ǵana juwmaqlanǵan shınıǵıwlardı tuwrısında jaqsı kórinis qaldırıwǵa háreket qılıw kerek. Endi jáne bir aytıp ketetuǵınımız, hayal-qızlar menen shınıǵıw ótken waqıtları bulardı jeke hám toparlı qılıp ótsek boladı. Endi ayırım waqıtları qızlarımız ózleriniń kúshlerin artıqsha isenip yamasa artıqsha sanap jiberip, ózlerine qıyın shınıǵıwlardı islewge urınıp kóredi. Biraq, degen menen, bul óz gezeginde bul qızlar menen sabaq ótiwdiń jaraqatlanıwdıń aldın alıw ilajlarına tuwrı kelmeydi. Sol sebepli bular sabaqta jaraqat alıp qalıwı múmkin. Soǵan itibarlı bolıw kerek muǵallimler. Endi bul temamızdı juwmaqlastırıp aytatuǵın bolsaq, значит, hayal-qızlar organizminiń erkek adamlarǵa qaraǵanda organizmlerin ózgesheligi, anatomiyalıq jaqtan, fiziologiyalıq jaqtan ózgeshelikleri, bul erkeklerge beriletuǵın shınıǵıwlardan sál ózgesherek bolıw kerek degendi ańlatadı. Sebebi hayallar menen erkek adamlardı birge qosılıp ótilgen waqıtları bular hayal-qızlardıń anatomiyalıq, fiziologiyalıq ózgesheliklerin esapqa alıw úlken áhmiyetke iye hám maqsetke muwapıq boladı. Endi temamızdıń sońında sizlerge qadaǵalaw ushın sorawlar beremen. Birinshisi, hayal-qızlar organizminiń ózine tán ózgesheliklerin aytıp beriń. Bul boyınsha sizler ózlerińizge konspekt qılıp, dápterlerińizge jazıp qoyıń. Ekinshisi, hayal-qızlar menen shınıǵıw ótiw ózgesheliklerin aytıń. Bunı da ózlerińizdiń konspekt qılıp, dápterlerińizge jazıp qoysańız, ózlerińizge keleshekte júdá asqatadı. Mine, usınıń menen búgingi hayal-qızlar menen gimnastika shınıǵıwların shólkemlestiriw usılı temasındaǵı lekciyamızdı juwmaqlaymız. Xosh, saw-salamat bolıńız.